kia vội khát về lên ngoan na tui bằng khăn ca na to su ni na tum le na pan sia ding Giêsu a he ka gel ngam lo mang pa nang lo le a ka boy na atam e gel ngam la nge nang lo mang pa in wal solo ka boy na ding le vana vang khoa ni gel akalavan le ki do zo na lang pia tu ya tu ya luang lai satan pa ta gel ngam lo mang pa nang lo le a ka boy na atam e gel ngam la nge nang lo mang pa in wal solo ka boy na ding trao ding hi lâu nang tông xiêm đi pha hoi tang đi na nang tui na al na to sim lei a zem ding in an de ka gel ngam lo mang pa nang lo le a ka boy na atam e gel ngam la nge nang lo solo ka boy na ding lấy vana vang khoa ni gel akalavan le ki to so na lang pia tu ya tu ya luang lai satan pa ka gel ngam lo mang pa nang lo le a ka boy na atam e gel ngam la nge nang lo mang pa in wal solo